Hello gagayam, baro man na nakapadasan ti mga ganyo dito YouTube channel Jenna Almoite Drama, dito drama ama ng biyanang. Ngam sakbay ti amin makablaawa mampay da song Lilisardo kan amin nakaruba na ngagdengdengag, dita pudok tagudin, kastamatan kanila kay nakagawad Robin Lizardo. Hello mat kani Eduardo Pogi dita Santa Maria Ilocos Sur, ni Rolen Ragindin, kani Virginia Lapada dita Japan. Manipod man kani Kabsat Guring sa napud no anagan tintay drama ket kastiti konana. Dir man ang biyanang, talo ababa iti anak mi ken nila kay ko. Adda natalgad at trabaho ti inauna nga anak mi. Ket gaputag susweldo isu ti obliga kamang tulong dagiti agad adal pay akakabsat na. Rogyak man nga rud ti agsalaysay. At ti gatang yung itibagas yun, nanang. Ay na, agyaman naklaunay, dali anak ko. Day takot ti kay-kayat ko kun ka. Nalaka ka kasarsarita. Kat, kumusta nga iti panagadal ni Miling? Okay lang, mat. Dandan ni aktor puson. Nangangato dagiti grado na sika. Ay, mayat nga rod ano kasta. Tapno saan nasayang ti kwarta abus-bus-busen na. Ay katun di ka madanagan, tanalaing ni ading mo. Iso arumbang la pagadalam. Kat kastamat na talaga tararamidak, nanang. Palagiplaan nga. Ay, nay, di ka pa'y makias asawa Aging gaasan na makaturpos di kapsat mo, anak ko. Ay, anya pa'y ngay. Wanan awam mabalin ko, tatimot kayat yu ti masursurot. Anya nga ti plano. Kaano nga kalay sa ta? Ay, aguray pa'y Ignacio. Aginggat kaano nga agurayak ngay. Adamat nun urnong ko para iti kalay sa nga arapaap ta. No agturpos ni Miling iti kolehiyo, mabalintan tagkasar. Kasta ngamin ti saritaan mi kaninanang. Sana bali, makatawin laangan ti urayan, agturposan ti kabsat ko. Ay, ala. Awan maaramidak no kasta ti kuram. Kapilitan ng agurayak Ay, agyaman nak tamaawatan nak, Ignacio. Agturpusan ni Miling intun umayabulan anak ka. Ay, wen nga rod, ay na, kamaudyanan na tatang. Anyat plano yu kun ni Ignacio nga ay. Agkasar kayo ka din, kalpasan ti graduation jay aday. Kasta titulagan mi kaninanang, tatang. Nasayat nga raw no kasta tapno makapagsimpa kayawn. Wen nabayag matpiman na nagururay di tao. Wen nga raw. Agasam nga data sakripisyo na para ken ka anak ka. Mariknak nga rod napud no ni Ignacio kanyak, tatang. Awanan makunak itinobyom. Talaga amay ka rin ni Ignacio para ken ka. Kaya't kulauna ay para ken ka anak ka. Maragsakan nakparakan kamiling anak ko. Nilaangan Jimmy na ti saan pa'y nagturpos. Ay, wen, asino gayam timang padal ka ni Jimmy na nanang. Da kayo akin manang mo adalay. Awan pa'y matrabahok nanang. Agboard agsamak pa'y Awan parikot dita. Nawan pa'y trabahom. At damo ni manang yu dali. Saan abalay, tadda na talgad at trabaho na. Dayjay lang no kunada nga agkasardan ka ni Manong Ignacio. Ay makauray day ta kasar-kasar. Ano sa ni Ignacio ti aguray Iso ka ti mang dadaal iti arapaap kon para kada kayong anak ka. Saan na mabalay? Nang agkasar kami iti nobyo. Nagkuna mabalin yun ti agkasar. Da kami tinagdesisyon nga agkasar kamin. Ay saan na mabalay? Ni, apay ngay. Nagturpos mo't ni Miling. Una, ngam saan pa'y mo't nagturpos ni Jimina? Ha? Sika, tinamnamaak amang paadal kan kwa na. Iso apang nga si tadi ka pa'y makias asawa. Apay no ni Miling mo't timang paadal ka ni Jimina, nanang. Awan pa'y nga rod trabaho na. Kita umasaan pa'y nag-board exam. Nanang. Sana balay, taubing ka pa'y. Makauray day takasar. Imayak takayat ko ti makisarita iti personal kada kayo na. May papanitian niya ti umay mo ibaga. May papaniti plano mi kundali apa nagkasar na.
Ne, dagulit ka matanya. Palubusan da kami kuman kanin daling agkasar na. Apay, saan nga imbaga ni dalikan ka, timbagakan ko na? Mabalin na tamat at tulungan na dagiti kakabsat na, kalpasan ti kalay sami. Ay di kagapura, manula ang matitawan nyo. Kan maysa, no agkasar kayo kan dali, gastos tumananday ta. Nana, No imbagak nga agoray pay. Tulungan na pay, dagiti kakabsat na. Di yu ipapili, ti kay kayat yaw. kasanungay dali. Saan mo't akayat ni nanang mo nga kasarta? Makapasuron mo ni nanang. Ibabawi naman ang tisaritaan mi. Anya ngay nga rod. Pagadalam latan ani Jimina. Agurayak man iti mano atawin. Okay lang kadikan ka. Wanan ni nanang mumutan tinang ibaga. No kontraek. Amangan no kunaan na anaalas ti ugalig. Amangan no guraan nak. Narigatan. Ay, nala. Bayam. Tano agturpos ni Jimina. Agkasartan ton. Madanagan lang dali. Kasanon no makaturpos ni Jimina. Kat saan lata akayat ni nanang mo nga kasarta? Uray kontraan na ta. Uray babawi naman ang tisaritaan mi. Sigurado ka matuloy ang ti kasarta. Namin anumot na naitantanday ta kalay sa. Sigurado ka ha? Wan, Ignacio. Tulagan is tulagan. Di oray guraan na kun ni nanang no bilang lapdan nak tumanan. Umadanen ti panagturpos ni Jimina nga anak ta bakaid. Un nga road, naimbaglakit din ta nagagat damot piman nga giskwela. Kan naimbag ko nam ata danidali amang tultulong kadagiti di na. Ay na, pagrebangan na dayta, ta isukat nga road tinaon na. Tanay, nakurapay tamo ngamin. At damot ngamin sadsadot mo. Ada sadsadot nga. Amumait nga awan daga aso kaya. Isa makitang tangdanak laang. Makapasakit kamot nga agsasaaw. Uray nakurapay tayo, no alisto ka kumang agbirok iti kwarta. Bumaknang tayo. Ay, jak amukin ka. Nakias asawa ka pa'y lang arod kanyak. No kastamot lang ti kanayon nga ibagam. Jay baknang kumangamen ti nakiasawa amiday. Day tanto mo ngamin kinagwapom ti nakaulawak idikon ka. Iso ajak pinili jay baknang anagarom kanyak iday. May mayat gayam at talaga no bulsa ti pilyon ang makiasawa saan arupa. Kamaudyanan na. Nakaturpusan ni Jimina, nanang. Wan, ngam di mo pa'y mabalin ti makiasawa dali. Ha? Ay, saan ay atulagan tayo kat mabalin kunti makiasawan nagturpos ni Jimina? Baybay ampay laday ta atulagan tani. Kita man ti balay apag nanaudan tayo. Ha? Apay, di ka maasyan kada kami kantatang mau. Awan makukwarta me. Awan pagpatarimaan mi dito'y balay tayo. Ay, da Jimina kan miling matan ati makamo amang patarimaan iti balay tayo. Naginggat ka ano nga rod nga guray kami. Amangan numatay kami kat saan pa'y anay patarimaan ti balay. Katurturpos pa'y lang amin ni Jimina. Kini mo miling adda kanuyur urnungan na. Diyak amu ano anya tigatangan na. Naimbagkan ka tawan ti ur urnungam. Kinsaan ka naimot. Iso apang nga asim. Di ka pa'y lamaki asawa anak ko. Apay mo't akasta bakat. Noon niya tinagtulagan niyo ko ni Dalay. Di mo kumamot ibabawi Di mo makita to'y balay aya, Oscar. Marmarga ayon. Saan mo't na responsibilidad ni Dalay ti mangipatarimaan iti balay tayo Uray ata nasingpot kan saan anaimo. Dakkel tinaitulong ni Dalay kadata. Isa panawon mo't tapno aramidan na dagiti bana gamang paragsakken kwa na. Dagiti plano na para iti biyag na. Nalaman nga raw, gumatang kay ti materyales, tapno matarimaanen ti balay tayo. Pangalaak ko may ti kwartak ngay. Amumad asimro ti rayumak. Sa anak nakapurdiya ti manungaal daw. Sumanao ka.
Awan mo nga rod may tultulong mo. Mabalin pa'y may pag nainan to'y balay tayaw. Apay ngamin nga ipilit mo nga ipatarimaan kat mabalin pa'y may. Ay basta, kaya't kumot kuma at ay presentable apag naudan, tapno mayat matibuyan na. Naliday ka may anak ka. Makapaliday tumot ni nanang tatang. No siyak nga amam, okay laeng nagkasar kayon kan Ignacio. Suportaran kayaw ita niya man na plano yaw. Mano atawin matpi man na nagururay ni Ignacio. Ay, wan nga rod Mapanan titawin. Sana mabalin na ti pamilya tayo latan ti eper priority. Amaok nga da plano yu tinobyaw. Kat saan ko alaplan na ita anak. Agkasar kayo kidain. Ang mga nuguraan nak ni nanang. Bay agumora. Sana mabalin na ti kayat na ti masursuraw. Aglablabas mo tan no daduma. Demanding launay na diyang inayaw. Ala, tulagan tayo ti kasaryaw. Di tayo ibagbaga ka ni nanang yaw. Siyak, ti makaamaw anak ka. Nakita yu ka din dayto, nanang. Anya dayta? Invitation card para iti umadanin akalay sa dama ng dali kan Manong Ignacio. Anya? Makiasawa ni Manang mo? Di amo, nanang. Diyak amo ti may papan iti dayta. Talaga amot na diya kabsat mo, Natangken ti ulo na. Kunak mo't asan pa'y ang makiasawa. Kanapa'y adidem pakada kanyak. Nagalas ti aramid da. Nagkuna ang makikalay sa nidalay. Apay, tinulag yaw, ti kasardadak da kayaw. Didak inramramanag. Desisyon da dayta nga gayan ayat. Awan karbe nga mamanglap pa di ti kayat dang aramidain. Sika ayat agastaws. Saan may... Saan nga rod amapalin? Tasaan pa'y anay patarimaan to'y balay. Apay, di ka makawawat. Puska. Napangaasiman ko rin. Di kagbalay na kontrabida iti dayta. Mangibabain ti kasta nga ugalim. Di kalagbain. Bumakitain jay anak mau. Kasanaw ang makaanak iti adaw. No kanayon mo alapdan ang makiasawa. Di kaagbalay na managing bubukaod. Panunutem ko mama iti masakbayan jay anak ta. Nakamisuot ka manan bakay. Alangan mo't nga umisumak kat sa anak nga rod anaragsak. Kasar ti anak ta ita. Umisem ka mo ituray pikay. Tapno sana nakababayin kada Ignacio kan kada abalayan. Kasano ko maamakaisam da tao. Kat masurunak nga rod. Tunggal makitkitak ti panagrup-rupa day nga Ignacio. Apay aya akaguram ti manugang takot nagsingpay. Wen ata dinadaul na ti plano. Agraman ti balay. Saanon anay patarimaan ni Dali. Tagapuramot na diya tao. Kahit manumot na natawan nga inururay na ti anak ta. Ay basta, kakurkurak na diya lalaki. Isot dimteng ariribok iti pamilya tayo. Anyat kuko am ngay kuring. Di ka umay-aya. Ijay. Itayan ta po ko ta Nakapas ngayon ni Dalay. Inta kitaan dya po ko ta. Pagan anok ti umay. Di mo kaya na makita ti apo ka Ang mga numadadaal ti aldaw ko, numakitak ti panagrup-rupa da nga Ignacio. Si kakit di mo't bakit? Adan apo ko tangam kasta kapailaan. Ag-move on ka din. Masurunak nga rod iti manugang ta. Numapan ka, mapan ka laeng. Ninanang ngay tatang. Di naman kaya ti umay. Apay ka no? Di na ka di kaya ta makita ti apo ko na? Diyak amaw ka ni nanang yaw. Kasla panunot ti ubeng ti panagpampanunot na. Aging ga ita, saan pala nakamubaw no ti panagkasaryon ka ni Dalay? Di na pala maaklaon. Anya? Ay nga baybayan yaw. Di yung ikaskasaw jay inayaw. Tapat siya ka makaamiris tumutlaang na jay.
Apay anarabian ka. Anya kumaita no narambianak. Awan mo trabaho. Anya ti inararami jo ijay aya. Adua. Nagbanding kami kada Ignacio. Anya, Nagluto ni Dali itinaimas ang nagsasangwan may. Nanganak pa isakbay ang naghawid kahit asino nga iti karuprupa ti apo ko ta. Ni tatang namot. Naimbaglaangan tayak napan. Sigurado ang madadahil ti aldaw ko no makita ani Ignacio ti karuprupa na. Anya ti ekspektarem ngay. Natural ani Ignacio ti karuprupa na. Tay sukat nga rod ti amana. Alangan na di karuba na ti karuprupa na. Ay, agtal na ka! Sa anak ang makirabrabakan ka, Oscar. Awan mood ko. Tang, yagmi mampay to apo ko yo. Da kayo kumapay lang ti makamo ang mga waawir. Sumurag kami iti trabaho ming agasawa. Wen, awan pagdanagan niyaw ta saan mi abaybay anti apo may anak kao. Ninanang ngay, ayan na. Aday di kusina, madama ti luto na. Malangaron. Patuluyan min. Pakibagayon tulatan ka ni nanang. Pumanag na ka goreng. Lumanabas ka dito nagtugawan may iti apo ko ta. Apay, dakas ay ati magnakan lumabas. Umapapal ka anya. Ha, agindidi ka pala nga men. Amuktumot la kayat mo nga awiran ti apo ko ta. Anya ko mati apalak nga. Kita makit mayat ti isem ti apo taken ka. Kayat namay ti makiayayam ken ka. O baemot kami na. Oh, atoy, alam ti apo ko ta. Ay, Manjak, karuprupa mo't di amana. ay, nagloko kan. Apo kom daytoy. Di ka man nagkasta-kasta. Kas kalabag type. Wano agkabaw kan, iso akasta ka. Ay, agtal na ka, Oscar. Limpyo ak. Amok ti bagbaga kan araramidag. Si kasiguro ati agkabawag. Happy birthday, nanang. Happy birthday, nanang. Ah, nay, anyat pizza itaya. Ayun, birthday mo't gayam ita. Nay, apay nga, analipatan nyo ti kasangay yun, nanang. Aywan, atoy, regalo ka na kayo. Ha, ne, Alan, awaten yun. Regalo ni Ignacio dayta. Tano siya, awan regalo kada kayo. anya, ay kat, agyaman ak ngarod. Anang, nay, apay ngagsangsangit kami lang. Jay asawa ka, kinabil nakmanan. Nagapa kami, iso apimanaw ako ni Jabalayda. Anya, ay agram day tatawa. Sinaam nga minan, idarumon no iso. Jak idaruman, basta sinakon. Malah makamuka nga rod. Wen, panawa mo. Awanan ba inday jeng asawam? Napanan ni Milaing. Nagawid manen a ije balayda. Inawagan la je asawa na. Napanmutan. Kunak man no sinaanan. Sinublian namanen a. Agpatpatinggan sa mula iti sa o je anak mo. Awan mo't mataktak deran na sa una. Oh, adaawag mo. Ni Jimmy naman. Anyaman nga tantibaga da ito yung anak ta. Ni, anyat sangsangitan nyo, nanang. Nagijay adim awan pa'y umno anak asawaan daman. No saan nga artag babayro. Kadayon da nga agapa. Pasaray kabilin da pa yan nagijay adim anak ko. Ala, abay ngay. Idarumdaan no kasta teraramidan da. Di da nga rod maiturad nga idarom da giti asawa da. Agsina da, inton kwan, agsinublian da. Anya? Nagbabastos pa'y nagijay nakiasawaan da. Awan respeto da kada kami kan tatagyo. Kastaya? Naimbag pa'y kini Ignacio nga asawa am tawan problema kan ko anak ko. Ay, day tamat nga rin ti pagyamyaman, nanang. Ngamin nasingpot ni Ignacio.
Awan apulos ti makunakan kwa na. Wen nga rod, madlaw asaan kang agkunkonsumisyon iti asawam, tanagmayat ti awram, kasla imubing kapay anak ki asawa, ad-adda mintas ka. Saan akas ka dagijay kakabsat mo, kasla bakbaketandan nga adayong ka, tamais stress da mo ngamin akanayon. Kasla bakbaklayan dan ti sangalubungan, gapoy tinakaro a problema da. Nanang, adda sobra ang materyales si balay. Ipabunag kunto dito balay yaw, tao sa rin yaw. Apay, nalpasan aya je balayaw. Una nang, patarimaan yun to'y balay yaw, ta sayang dagi ang materyales. Adupay dagi dyan, kat nadan to agkurang, ibagayo lang, tagatangan mi para kada kayo. Kinda kami ti manangdan iti agtrabaho. Ha, ay na, nagsaya atin barok. Nagsingput kagayam at alaga. Ay mababain akin kan. Suri no pinakitaan ka iti saan anasaya at iti kalabos barok. Awan na jayan nanang, lipatin yun na ita. Awan mo't sakit tinakam ko kada kayo. Agyaman at alaga barok. Nagpakpakawanak nga rod iti manugang ko kat impakitak ti panagbalbaliw ko. Babaan ti panangawawir ko kadag iti apukok kadakwada. Napintasan ti biyagda nga gasawa ita ta malaksid iti trabaho da at dapay agduduma ang negosyo da. Kaya't ni dali nga anak ko ti makuna kakagasatan kadakwada nga anak mi ta iso ti napintas ti biyag na itan. Alakastan, tigayem mo, guri. Ala gagayam ditan tinagpatingkaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. Inyornos para iti drama to gayam yo Jenna Almoite. Isagsagot matlang kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello gagayam at timanante gayam yo, Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang, amang kabkablao kada kayo, itinaimbag nga oras yo amin nga awan labas. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Monya sa napudnanagan tintay drama ngam sakpay na hello mampay kada Delia Fernandez, dita Pangasinan. Naragsa ka pa nagdangdangag ti Paho kan Viernes Family di Tatayog Pangasinan from April Joy Paho kan Bueno Family di Tadifon Quirino Province. Kastimanti ko na ni Kabsat Monya, dirma ng biyanang, aklonak nga dapal palanggwad ko nga oray awamat may palanggwad ko no daduma. Pakaragsakak launay nga mintikas tangar aramidak. Kat adapadak abaket apakay ni insekurak. Kat ti Jack ni namnama, ti baket akakontrak, agbalin matlagayam nga abalayan ko. Rogyak man, ti agsalaysay. Nakaluto kan, aryong lakay? Wine, kalkalpas ti lutaw. Mangantang arudan, monya bakit? Ay na, nagbanglo matalino tumon. Umaya mo ti crispy pata si data. Ala, aggao kang arudan, tamakantan. Sige, mabit lang nga rod. Ipan ko pa'y dagito'y plato kan kutkut sara iji balkon. Nay, hapay nga ipan mo ijay na kita. Adamo lamisaan ijay. Ijay tamangan, tanapresko ijay. Napresko nga. Amom, anagasidag ti kalsada ti balkaw. Lablab sanda ka nagiti tattao ijay amang mangan. Kanya kuma, awam madakas na. Basta ijay ti kayat ko panganan. Malala, tasublik ti masidakanin na po'y numadamdama. Ipan ko pa'y dagito'y plato ijay. Lumabas kami pa inana. Sige lang. Mangantayo agsidatay iti crispy pata. Ano santada Sige lang, nanang. Kababain ti mangmangan dito balkaw. Nagasidaglauna iti dalan dito. Makitkita ti makan. Mayat kit di ano makita da. Tapno agtilmon da. Umapal da. Na, isogayam adito iti kayat mo apanganan.
Tapno maipasikat mo ti si Dab. Saan mo ta pa kay baludan tagpasikat? Adan ayan na damag mo na ibalod ang napasikat. Awam mag. Bakitan ka pasikat? Apay ti kunam, nasayati kas tangal aramidan. Papaapalam nagitipada matao. Kubam nga umapal da. Adama may paapal. Malaksidan no awan. Mapan ka man kidi dita paraangan da susima. Day, anyat kuwak di tangay. Ang utem no dumanon taya mo ti crispy pata si data. Mga takit din. Nagadong mo mabakbakitan. Pasikat at talaga day tamon niya. Kita anay, inruar nan jay kabarbaro a washing machine da. Baybayan nyo ano inruar na? Kaya na siguro taglaba di tarwar ti balay da Pasikat kit di Aywan, apay, agar-aram pay laang jay anak naken kaaya. Ay, kwa, inaklon kon ananang. Anya, apay ngay nga inaklon mo. Amumot asaan kami nga agkadut-dutan iti inana. Anyat mabalin ko nga ikot, ay ayatak nga rudmot nanang. Sinaamon, mangkita kalaangan iti sabali nga aklonam. At dapay mo dagitay agar-aram kun ka. Malaksid kin ni Marco. Ni Marco tinapilik kadakwada nanang. Ngamin nasingput kan nagagot. Wan ngamjay inanangay, nagalas mo ti ugali na. Ay manjak, jak kayat ti kas di aklasi ti abalayan. Saan la ni nana mo niya tayan ti problema nanang. Uray da kayo. Agpada kayo ana pride iso akasta. Na pride asasawamot. Basta, naalas ti aramid day ta akaruba. Man nakibiyang, naapal, agraraman, pasikat kan. Ay basta, rinuker ti ugali na. Bagbagay na ginagan na amunya. Nayunam la iti de, kat agbalinin a demonya. Tilay bagbagayo mat. Inton kwan nangag na kayo. Ay oray mangag na tagpay sumat. Mapan na kumapanayunan iti de, jay nagan na. Tapno agbalin a demonya. Wano saan? Panayunan na iti no tapno nomonya. Bagbagay na dagitaan nagnagan. Ay Markaw, agring ka man. Markaw! Abay na lang. Agpayswaya ada kayon kan ni dunang anak da dya susima. Wala lang. Makalawasan ng inaklonak ni Duna. Anya, kunak matadimon patuluyan nga Arman. Ay, pinatuloy mo lat tagayam. Ni Duna ti kahit kung asawaan na lang. Nasingpot ni Duna. Nubyam lang di mo ikaskasar. Nagaduma nga minti mabalin mo ang nubyaan dita. Ngamday jay pay laang mag. Mo makaapak jay inana. Nanang, noon niya ti susik yung kininana susi ma. Saan da kaming iramraman nga anak yaw? Da kayo lang nga pa Saan da kami nga iramraman? Tawan ang mumi ang pag-apapaan yaw. Kan idyan yung man ngamin ang tigas ng aramid yaw. Bakbakitan kayo ngagparpada. Ang kaslawan pag naknakman yaw. Pasensya kayo, niti pa nagsasa ko nanang. Ngam para mo't ti pagsayatan nyo da ito Da kayo mo't ti kababain. No di yung sardengan ti kastang aramid yo. Kan paka-estresan nyo da ita. Naragragsak ta agbyag. Naawan kaapa, nanang. Ay, nasingpetak mat. Sa anak mo't aman nakiapa. Maprobukarak laang nukwa. Tanagalas mga minti ugali day dya karuba. Alaos to. Bigbigat man na sumanao kayo. Saan ngamin atila pakasiksikuran nyo, nanang? Upayam man dya anak ta aryong. Ibagam ta saan ani Duna ti ikasar na. Hanggat di mo pangayatan kinido na ayakit nasingpot may. Na respeto abalasang. Nasingpot ngam dya inana nga ay. Swapang mat. Hanggat bibiyang di inanakin ko ana aya. Kit ni Duna mo't ti asawaan ni Marco nga anak tanubilang. Saan mo't aday inana? Ay uray pay. Basta jak kayat day dya nga agbalin nga abalayan. Oray awa-awan. Kasano ngay Duna? Tulagan tayong ti kasarta.
Kahit kan nga ikalaysa. Tapno makaduha ka ni tiyag nanayaw. Kaya't kumutan ati makikalay sa Marco. Ngam ninahanang ti problema. Di na kaya't makikalay sa akin ka. Kinapudno na. Uray ni nanang ko. Di na mutla kaya't asikat agbalin ang manugang na. Ta di na kanuk kaalaan ti agbalin nga abalayan na. Ay, agpada da iti rason ka ni nanang ko, Marco. No apay mo nga minakas jayda Di dalag ba ini ti kastingar aramidan da. Bakbaketandan ngam day talag sinsinong bater aramidan da. Un nga ron. Dua kami pa yung kinitatang amang bagbakin ni nanang ko. Isumot lata. Ay, kasano nga ron ngay matulag ti kasarta, Marco. No kasjay mo dagitiin nata. Ketulagan tayo lataan. Sa nabali tadda ni tatang. No ngay saan na kayat ni nanang ti sumango. Mangayab kan iti ikit no ulitag mo. Tapno adda ka dua tayo amang tulag iti kasar. Nga lang nga ron. Padasag to pa akasarita ni nanang. Bareng maayayok, Marco. Manjak! Imbagak mat ajak kayat na amon nga agbalin nga abalayan. Ngam ipilit yu tagkalaysa. Pasensya kayo nanang ngam masapol nga ilaban ko ta ayan ayat mi ka ni Marco. Ay ayatak ni Marco nanang. Ay, makamu ka. No siya, awan problema kin ni Marco. Ngam jay inana ti problema. Saan mo't ada kayo ti agdanakan ni nanamun niya Agabalayan kayo laang mat. Basta, manjak. Ayaba nga ron ni Uncle Fredo Ta iso ti kasarita da Marco no dumanon da. Makamu ka. Natangkan ti ulom. Awan dengdenggam. Sukiran na kon nga inam. Idadan na ka mo, di nakipangpangagan. Naimbag pa idubing ka, tadang gamamin na may pagakan ka. Tungpalo mamin na may bilin kan ka. Ngumitawanan, di nagdangdangganan doon na. Ay, pasensya kayo nanang. Kasi tinakon-akon, ay ayatak ni Marco. Nakasingsingpot ka na dungo ngamin unay kanyak. Kan may sa... Mabalin kun ti makiasawa, tadak mo tan iti husto nga edad. Dandanipay ka mabakuta na kabalasangan Makamu ka, basta no anya timbagak isaw. Makamu ka ngag desisyon, adi nakmutla denggan. Anyat pagkaskas tamaya, kabagi susima. Awan mo't problema kiniduna. Tamo ti amin dito lugar tayo, anasing putabalasang na inday. Saan anido na ti problema, jay inana? Kahit, apa jay inanay at pakiasawaan di anak mo, ni Marco ba? Jak nga rod kayat ngagbalin nga abalayan. Siya kuma ati agpili iti agbalin nga abalayan ko. Mabalin ayamot ti kasta. Ay na, kabagis aya. Noon niya mantisan niyo pagkinkin na awatan kinimon niya. Di yu iramraman na kitan nakyaw. Awan maramidan tayo no agin nayat ta. Takarbangan da day ta. Suportaran tayo kidida. Nala, ingkagdi ko sain. Agsukat ka. Tasanguan ta ti pamilya ni Marco ta dumanon da kanon itangal daw. Ay, Alan aggunay kan kabagis. Ipaigid mo pala na taguram kinimunya no daban. Ipagpagapom, ijanak mo. Nakarubwat kan mo niya. Ang mga no agururay na doon na di tabalay da. Mabitlaangan. Simpa aklabi iti buok ko tanay nakagulgulumot. Agsusugar-gar. Hindi ni. Naka-high heels ka ba? Nakapurma ka matan diti hostaw. Di ta mo ilakarubat ipapananta. Wan, tapno saan nakatagtagibas si tanday di asusima. Naka-make up ka ba? Wan tapno na pimpentasak nga may tiday di asusima. Ngalala. Agawa am garaw, tani aldawoy. Ayaw mo na ka, no di ka makauray. Awam malat ganas ko mapandita balay day di abroha. Tala, urahin ka nga ruday. Tama nga no di ka umay. Darasam garaw. ay ido na, nakitam tayo nalabas itabistida kan hirban ko. Apay ayan nanang,
nakasukat kay lang arudan. Mayat mo tabado yo. Nakitak ngamin jay bado ni mo niya asumungad. Kunamutlan mga nakiti kasaran. Isungag sukatak, ay saan mabalin ang napimpintas ti bado nangam siya. Anya, ay naatrasadon ti oras. Ingkay katsabtan ida di tarwaran. Makasabsabat, di oray aw-awan. Sige, tasapulok dyan nalabasit abistida. Nasaya atad na kayon kakabsat. Abalayan mo niya, umasidag ka ditoy. Abayam na ariyong alakay mo. Ay saanan, dituya ko na yan tiridaw, tamangag kumati bagbagayaw. Umay ka ngamin dituyan na. Agaabay tayo kada abalayan. Manjak nga raw, pwede ka makawawat, aryaw. Ala, buhay-baya mo na balayan. Rugyan tayo nga roon na pagsasaritaan ti kasar dagiti obeng. Pitsa-utsaw, ti aldaw ti kasar. 18 nga ron, timayat apitsa. Utso nga rod. Si kaka ti masursorotan, susima. Apay si ka ti presidente, iti da iti pamilya. Saan matla asyak tinagdesisyon? Insuggest ko, katwan kunada. Basta utsaw, ti kayat ko apit sa ti kasar. Ay, Mala, tapno awan rire. 28 latan ti pitsa ti kasar. Awan kadagita 8 ken 18. 28 latan. Nawatan niyo. Alawa na nangkal. Da kayon tagdesisyon iti dayta. Awan angkal. Da kayon. mano tinaurnong aparwad dagiti anak tayo abalayan aryaw. Jak amo man na balayan. Apay apakibiyangam ti parwad. Kwartam aya. Damdamagak laang si kakit dia ang mga no ultimo parwad kat dawatam ay agbain ka mo niya. No aramid mo di mo ipulaged. Ala, husto daytan mo niya. Saan ba na dayta ti pagabaan nyo kinabalayan? Awan pakibiyangan tayo iti parwad. Takwarta dagiti anak tayo dayjay. Wan, tapangrugyan day ti negosyo dayjay. Gumatang day ti ado aburyas at araknenda. Boryas nga mat. Manok ti taraknenda. Buryas nga road. Manok nga road! Ay, wow! Congrats, Donna. Masikog kagaya mo. Agyaman nak Wilma. Naimbag man ta nagsikog ka adagos. Ngam siya, awan pay lang aging gaita. Mano atawanan nga agdandan na kami kinilakay ko. Ngam awan pay matlat anak mi. Mala, di kay mapukawan itinamnama, friend. Dumteng tulat ta. Naladaw la siguro. Sapay la ko maa friend tani mapmapanan titawan. Makaanakak kumapay mata. Sakbay nga agmenopause. Anyan? Adayo, pa'y ti panagminupus mo, Wilma. Marco, ada ko makidawakin ka anak ko. Anya day tananang. Mabalay na asyak to timang panagan iti agbalin nga apo ko. Ah? Pagsaritaan min to pa nga agasawa day tananang. Tanarigat mo nuwan kun kunak. Asaan nga amo ni Duna? At sa ngamin insagana na anagan tagbaling nga anak may. Alamat tan, Ada kurso nadak anagan, kayat ko pa inagan ni ti apo ko to. Sige, tapagsaritaan min tong agasawa. Duna, ibagamkin ni Marco, tasyak to timang panagan di taipas ngay mo nga apo ko. Anya? Adda na pintas anagan na kayat ko apainagan kun ko ana. No lalaki, panaganak iti Ferdinand. Wano saan, Leo. Tanapintas ti mining dagita anagan. Naturad kano ti may sa akayat asawan dagita anagnagan. No babae ngay. Oh, di Ferdinand niya. Ha? Atit dug sa day tanagan. Ti kayat ko katay talula alitra ko ma. Tapno saan to amarigatan nga agsurat into nag-eskwelan to. Oh, di eksakto jay Leo. No babae mo't Leia. Mala, makitan to nanang. Ne, kasano daytan ngay? Kat nagisarita mo't ninanang kanyak.
Ay so kano timang panagan iti ipas ngay munto nga anak tabakay. Ala, kasano nga rod ngay? Asino nga itong palon ta kadakwada? Ay na, sigurado nga agapadan tumanon no anda saan na mapagbigyan kadakwada. Ay, unay mo't ngaminon nagidya nga innata, tatila pag-apaan da. Ure ba sila ba nagpadakilin da? Huwag nga rod kasjay da nga tanaya ginggat ingana. Awan nga tat pa nagbaliw dan, Marco. Ay na, nagpintasan to'y apo ko. Karuprupan ni nanang na. Ni Marco, nga anak ko ti karupropa na. Iso na pintas. Agtal na ka man mat. Aywan, anyat impanagan nyo dona. Ferdinand niya mo laang. Anya, Ferdinand niya ngay bagbagamag. Leonarda, tinagan na. Awan kadagita, nanang. Awan sinurot mi anagan kadagita. Tapno saan kayo nga agapa. Da kami tinang panagan iti apo ko yo. Sonya, tinagan ti apo ko yo. Una lang, pinagtipon mi tinagan nyo adwa. Jay so, inalami ije susima. Kat jay mo't niya, inalami ije nagan amon niya. Anya! Niya! Daytoy ti pagbado ni Sonya inton kasangay na Impadait ko daytoy Markaw. Ha? Sige, tayo pagitak to kin ni Dona amanugang yun nanang. Di yo balbaliwan dayta Taing karigatak nga impadait. Napintas ti disinyo na. Kasla prinsisan to dita no ibado na. At daginatang ko ijay mall a bestida ni Sonya nga apo ko, kanak ko. Pagbistida nanto inton birthday na. Ni, gimatang kay Mart. Sapi ada impadait ni nanang munya abistida na. Iduli nyo day jay, tadaytoy ti pasuot yo. May mayat daytoy. Ha? Nangina ti pinanggatang ko dita. Pagbado na day ta iti agsapa aging gay ti malam. Sukatan yun to, numapuyutan nan ti cake na. Sapay mon una ni abalayan nyo ang nakapadait iti bestida ni baby. Siyak ti basurot do na. Gumura ak no di yu ipasuot day ta iti apo ko. Kunak mo ta dyan padait ko ti suot ni Sonya. Apay nga sa balit yung pabado yaw. Apa, yan yan problema. Katsak ti gimatan kita imbado ni Sonya. Magpakalaing ka ngamin, susima. Siyak mo na nakagatang. Agtutulad ka mat. Anya kay ka di, kababain ka lagi ti tattao. Saan kumamanin aday ti pagapaan nyo? Maday ti kasto nga raramidan yaw. At napagpaburan yaw. Unya, nagtal na ka man. Di ka lagbain. Agawit tanong kasta ka. Nasakit tinakam ko. Agtutulad ngamin day ta, susima. Kasangit apo ko yung itangam kasta kayo nanang. Gusto ka din kababain. Nay, nakarubot kayo mo doon na. Mapanan nyo. Kun, na. Apay dagita nagado agar-garat yaw. Adda na sa pulan mi pag naagdan mi iti sa bali a lugar nanang. Agabang kamin. Anya, nay, apay ngay apumanaw kayo. Apay nga ipanaw yu ti apo ko ngay. Wan atap na awanan ti pag-apaan nyo kaninanang. Imbes nga agkapya kayong taddan apo ko yo. Nga madadamat ti sanya pagkin kinawatan. Ha? Iso nga umadayo kami pailaang. Tapno sana may nayon ti apo ko yo apagapaan nyo nga agabalayan. Rabiin, bunya. Anyot sang sangitam di tayo. Jay apo ko ta Di damat ipasyar dito'y balayan. Kailiw ko na yan. Da kayo ba't lati makagapo? No apay apimanaw da. Di kayo kami nagbay ni tar aramidin yaw. Pagapapaan nyo ki din da po ko yaw. Kas kay laubeng iti kas tangar aramidin yaw. Haryong. No kayat yung agsublida dito lugar tayo. Agbalbaliw kayaw. Agbayin kayo kamay. Agasim da ita. Kaaldawan ti kasangay ta po ko ta. Agap-apa kayo, gagabalayan. Nagadupay mo ti tao. Di yung pa'y ibain ang lagi tagasawa. Iso apagpampanunutan nyo daytan, munya. Apay ngay, adi kay mo laagawi din dito'y lugar tayo, anak ko.
Di yung mga rod ibagano sa dino abanda ti ayan nyo. Taumayak ko mapumasyar. Kailiw kun ti apo ko. Uray saan nyo na makitkita ti apo ko yun. Wawan mo pa nagbaliw yun, nanang. Ah, Diyak kaya tapat ti apo ko yun kat pagapaan yung agabalayan. Iso ano may kariyo, ngagbalbaliw kayon. Ngagkapya kayon kaninanang mo niya. Sige, ipakita mi ti apo ko yung kada kayo, nanang. anya. Nakita mo unjay apo ko tamon niya. Ay, saan pa'y ngarod susima? Si Kangay. Agpadata. Awanon. Didan kayat nga ipakita. Aging gaadita kanu agkapya. Ay, kastamot lang, ti kanayon nga ibagata anak ko kanyak. Apay, isi ka, may turad ma, wano ka ba alam, sana makita itagnanayon tapo ko ta. Saan kailiw ko nga rudan. Kayat ko na makita. Kayat ko nga awiran. Ay, katanya pa'y lang arudar aramidon tangay. Agkapiatan na, tapno agawidan dagiti anak ta. Ay katadakan ka day ta. Tano siya, si kalat ururayok ngagpakumbaba. Tanang ato ti pride mo. Agpada ta, ana nga to ti pride na. Iso asaan tan nga agpinabasol. Mala nga rod, agpinakawantan. Agvideo ta nga rod. I-video ta ti panagpinakawan ken panagkapyatan. Taisen ta kadagiti ubing tapno mamati da. O sige, sikati makaam mo, susima. Abalayan. Pasensyakan, abalayan. Sorry, iti naisawsawang ko iti kalabas. Wen, napakawan kan. Kat sorry mata, susima, abalayan. Nagpinakawan kami kan ni abalayan ko kat idinamuan dagiti anak mi nga okay kamin. Nagawid dan kat kasta unaragsak mi na nakita mi manan ti apo ko mi. Manipo di din nagtinulong kamin kan ni abalayan anang awawir iti ipatpatag mi nga apo ko. Kat inidyan min tinagapa. Alakastan, tigayim mo, monya. Alagagayam, ditan tinagpatinggan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos, para ti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Ipapaimat lang kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Dagkalayaman manan kada kayo amin, Diyos tagni na ititunggal maysa. Manang Biyanang! Naimbag nga oras iti tunggal maysa kabarbaro manan napakasaritaan ti may patangatang dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Iti drama ama ng biyanang. Manipod man nga rod kini Kabsat Densyo tintay patangatang ay drama itangam sakbay na. Nabara paya kablaaw kada Edmalin Risco dita Abra ni Bulong Manggad kani Lolita Maganay dita Hong Kong. Kastiman nga rod ti kuna ni Kabsat Densyo. Dirma ng biyanang, aday di mo nang asawa kat ada anak ko kankwana. Idi kwan nang asawa akmanan iti may kadwa gundaway, ngam daksang gasat, tati natumpo nga kamay kadwa nga asawa, masaksakit. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Hello, Densyo, ading ko. Hello, Manang Mayla. Awanan, natayon ti asawak. Ala, apay ngay. Di na nalasatan ti sakit na Manang. Inyawid min di ti balay. Malamayan ang ti asawak. Sige, sige. Taumayak adagos tita. Bye. Ay na, unaya-naya Rosemary anak ko, taimpan mo matan. Imbes sa siyak ngayon am tilamayam to, saan ta si kamat tilamlamayan men? Ay na! Densyo, awanan tanak ko. Wan nga rod Nanang. Na-stress sa mga men. In-stress mo sa mga men, isa na trigger ti sakina. Ni, saan mo't Nanang? Manipod nagden na kami ti anak yaw. Jak pulos inikkan iti sakit ti ulo.
Nakita yung mat no kasano ti panangasikasok kan ko na nang runa iti masakitan. Kahit kasano nga iti apukok kada kayaw. Alaag tayo jay matbalay ti kanayon ngayan na. Kandi mo matla maasikaso, tada trabaho. Ang mga napampanunutom kidi ti mga alay ti yaya na. Ay uray sa anon. Sayang ti swildom. Itad mula kanya ko na ti swildom. Tanay baglang ay gatang itigatas tanak mo. Ala, pagsaritaan tayong tulay tayong ton maitabonan ni Rosemary, nanang. Ay, kano ka na, ti tabon ni ipagmaw, may lanak kaw. Inton bigat ka nun, tatang. Ayan yan. Namidwa na nabalo di kabsat mo. Babaluan samat ni Dinsyaw. Kaasi nga rod, tapinanawan damanan. Ni Aimee nga imo ng asawa na, natay ga po iti disgrasya iti lugan. Sa ita, natay mat iti sakit jay may kadwa nga asawa na. Kasi nagtidwa aputot na ta awan inada. Wan nga rod tatang. Naimbaglaangan ta addadagi jay katugangan ni Densyo ang mga awir kadagi jay putot na. Wen dandanid di na pa'y ipakitan nagidya po kumay. Kat apukok mo't nagijay. Ta anak ko ti Amada. Bukbukudan damutan nagijay putot ni Dinsyaw. Makipaglading itak iti pupusayan ti anak mo, Delfina. Agyaman ak, gudaw. Ay, nagrigat nga aklonan nga mawan maramidak. Wen talaga kasta. Mawatak tirik na, ta kasta kami mo't lang, hindi natay ti anak ko. Nga imo ng asawa ni Dinsyaw. Ay, Okay, di alam to ti apo kam kada Dinsyaw. wan imbagak day taken kwanan. Tadi na matla maasikaso, tada ka nga rod trabaho na. Wen nga raw, makumikom ni Dinsyaw. So nga inalak mo't idi ti apo ko kenkwana, ta awan mangbantay. Ay, kaasimot dagita po ta. Awan inadan. Wen nga raw Ay, sapay ko ba ata saan na mga sawa ni Dinsyaw, tanay? Duan dagiti putot na. Duan ti suportaran na. Apay, mga sawa pa'y langata. Ay, no siyak ti masurot uray saan kuman. Piun nga ron No mga sawa manan, ti manayunan manan, ti putot na suportaran na. Wan nga rod isu nga uray saan kuman. Kat, anyat planum ita ading ko, ta naitabunan day di ipag. Umayak man pa lagyan iti balayo kada tatang manang. Kasla mabagtitak na daak iti balay. Ay katun nalawa mo ti sigod abalay tayo. Kan bumalay ka ditoy, ta ditoy ka nga rod ti sigod abalay tayo. Iso anawaya ka latang agnaad ditoy no kayat mo. Wen mo't nga main din siyaw. Agnaid kan dito itapno adda kami akan kaduam. Sapay inaladan sanjay anak mo. Uwan tatang, inala ti may kadwa katugangak. No awan ko mabasit nga anak ko, alaak jay anak mo ditoy ta siyak ti mga awir. Sana balit adda ni nanang ang mga sikaso manang. Ken adda dagi jay aanti na iji balay da. No awan ko matrabaho akat siyak ti mga awir kadagi jay anak ko. Hangam jakmat ngamin masango. Wen sa bagay, nairuam jay anak mo ijay balay da katugangam. Ta ijay tinagnaadan na idi masakit day di ipag. Saan aya? Uwan manang. Alam kit din nagiti kawus mo niti malay. Dito'y kan nga agnaed anak ko. Uwan tatang. Adda nga glidayak na adda kidya balay. Taawan kan kadwa kidya. Naimbag nga oras mau, may labalasang kao. Adda ni din siya kapsat mau. Ay adda, tatago to. Sumra kayo Ay anak, balasang kao. Tensyo, adda ni tatago do. Uwan manang, gumayain. Naimbag nga oras yung tatang. Astama, din siya barok. Ay ko naibos nga minan tay gatas. Vitamin kan diaper jay anak mau. Ay, jak man amaw ti dayang anak mo.
Dakelan nga magdaydaya perpailang. Kan kunak gaya mapan kunto ipapasta jing ipon nata. Dangadot itadael na. Kan papoki sakto kuma. Mabitla nga ro tayo nakmangalit ti kwarta tatang. Ay, din siyaw. Nay-nayo ng basay ta. Nagtuman mo ti pasyar di anak mo. Naboring san nga gigyan latan iti balay. Siyempre, agpasyar kami Mangan kami matitirwar. Kan kumatang mo na ti gamit na kas di ay. Ala, mabitla nga ro tatang. Naimbag nga oras mo din siya. Nagswildo kan? Ha? Wan nanan. Ay na, aguyag ka nagbara di anak mo. Umayak ko madumawat iti pagpa-check up na. Ay, kasta aya. Bakit, kumustan di anak ko? Umay kunto kita madismisa kiti trabaho. Di ka madanagan, tagimbag mo lang dayjay. Naakaran sa kadagi jay kaya ayam na. No daramida mo ura inton maminsanan Inton awan trabaho kas jay. Alangar nanang, tamangan ag-overtime kami manitan. Nala, oray di kan umay basta mangtid kay ti pagpa-check up di anak mo. Kan paggatang na mo tanay ti agas na. Kan gatas, diaper kan na dumapay. O sige, mabitla nanang. Awan paila ang jay kapsat maumayla. Awan pa'y matatang. Amang ano nag-overtime manin Nay, apay kanayon mo ti panag-overtime nan. No kaano nga awan asawa na abibiyagan na pagsasarunwan na mutan ti panag-overtime na. Kahit para kadagiti duwa nga anak na Sa bagay matkit niya, ang manyan, ang sinublat mutan nga umay diti balay nagdidwa akatugangan na nga umay dumawat iti suporta ti anak na. Kahit talaga akas taputot na ka nga rod. Rumbang la suportaran na ida Sa bagay matkit niya, ang emnosyak ti masurot, nasaysayahat no kadwa na nagdidwa nga anak na. Kat asino nga rod ti mga awir nga kat adamot trabaho na. Ay katsyak Ay na, nagadungaan na yan nyo. Siyak tumutlat patudunin nyo ang mga awir kadakwada no ang sakit kayo. Kane, amuyumot nga dababasit nga apo ko yung kanya. Sa bagay, basta sandalakit niya baybayan ng itubing, awan problema. Wen, madlaw mo't anapatid kada tatagudo ka na Delpina dagiti kakaanak kakadakwada. Isong awan ti rumbang apagdanagan nyo, tatang. Hala ako na kiti kawas ko, taagawid ako ni Jibalay manang. Ni, apay ngay, kunak man no agnaid kan dito'y balay. Saanan ta kababain? Addan kadwak. Ha? Kaduam nga? Ay, addan nobyak, ket plano min tagsimpa manang. Ha? Kastaya. Ay kat addakan ka dayta Total nawaya ka manan. Mabalin mo manan ti mga sawa. Agyamanak ta maawatan nak manang. Anya di nadamag ko abalayan intong. Adda ka naman ang nobya ni din siya kat ikasar na iti mabiit. Way, nabalayan Delfina. Apay nga yung mga asawa pa'y lang. Ha? Napadasan na matan tinamidwa ng asawa. Inton kwan mabalo manan. Ay na, saan kumamot Mga asawa pa'y lang amin. Dandanin to pagkurang ang itid ng allowance dya pukok nga anak na. Awan mabalin tayo no kastati kayat na abalayan. Kasapulan na mutikan kadwa wano katakunay-nay. Ay bagbagam dya anak mo abalayan. Ibagam, tadagi jay lataputot ng tipang ibukbukan na itatensyon na. Ha? Ay awan agputot manan, adaman kabingay may itimay sapi akatugangan na Maksayanan na dalawans na anak na kada kami kan nigudaw. Ay kit bayam mga sawa.
Basta di naliplipatan ti responsibilidad na kadagiti puko ta, Mari Delfina. Awan madkit di angam ha? Awan latam mo kong. Kumaano dublian na ti panaggagat na. Tapno manayunan ti sweldo na. Ay ket ibagam to na itakin ko na amaray. Ibagam madoblian na ti panaggagat na. Apay asyak lang ngay. Duwata amang ibaga paray. Si Kagayam, ti agbalin nga abalayan ko. Wain, siya kabalayan. Anyat tayo tayinagan mo abalayan. Siyak ni Dura abalayan. Si Kangay, anyat nagan mo. Siyak mo't ni Intong abalayan. Imay kami ta pagsasaritaan tayon ti kalaysa ng iti anak ta. Katuan katsapay kumaa tagpaot ti panagdenadan to. Tani, nadamag ko anamin dwa kanugayam anabalo ti anak mo. Uy, nabalayan. Ay, kasla maamakak. Nga maagpilit mo't ti anak ko ang makiasawa iti anak mo. Amok ti pampanunutin wano pagamkam mabalayan. Ang mga no mabalo manan ti anak ka ket matay ti anak mo. Ay na, saan kumamot Saan nabalayan? Patsyak ngagpaot ti panagdinan to nagiti anak ta. Positibo kumalaang ti panunutin tayaw. Umadanin ti kasartamel ba? Kat agyamanak ta kinayatnak nga oray addan dua aputot ko. Ay na, saan nga umdas day talapad tapno sa anak nga agayat kan ka, Densyo. Nasingpet ka ngamin, iso akinayat ka. Agyamanak mel ba? Kat ikarit ngagbalin kanto ang naragsakit isidong ko. Ngamin, napudno ak nga agayat. Di kanto paldaangan iti denak. Kasta akmet, Densyo. Ay na, agbalinak ta na sayat nga asawakan ka. Kan inadag iti agbalintungan anak ta. Nalpasan, ti kasaryo kan melba, anak ko. May katlon ngayon kasarmo ti asawam. May katlumaten akatugangam ni abalayan Dura. Ket siyempre, may katlumaten nga abalayan ko ken ka. Ket talaga kasta tatang. Awan matdakas na? Ay kadisumay. Awan na talaga. Ibagbagak lang, mate. Kat no madaan kay to iti anak ni Melba. May katlon to madtay na putot mo. Sana balit, kabaalak a suportara nagiti putot ko, tatang? Ay, wan. Amok na itata, nagagat ka, anak ko. Amok, adi mo baybayan nagiti anak mo. Ngamnay. Ang reklamo ng itidwa paya katugangam, ta nanayunan ka numanen ti suportaram, ta nangasawa ka manen. Awan karbangan da nga reklamo, ta jakmat baybayan na anak ko nga apo ko na. Itid ko mat amin nakasapulan da, tatang. Tingarod pagdanagan da, ket amangan kano numaksayan itid mo, asuporta na anak mo. Basta na salon atak lakit ti akanayon. Saan to ang mapasamak na itatata? Anya trabaho di asawam nga, Densyo. Awan na nang. Para balay Nay, apay ngay. Kasano makatulong kan ka ngay no di mo pagtrabahuan. Iso nga roda ng asawa ka, tapno da katulungam ngagtrabaho. Saan may taninayunam lang ti pakanam? Ha? Ay, pasensya ka ni ti pa nagsasaok din siya Ngamjak kaya tabukudan ti pampanunutag. Masapula mamwam tanay, duwan dagiti putot mo. Kasanaw numadan kayo iti anak. Amangan numayaw awanan dagita po kumikan ni pare ko daw. Saan na nang? Di kay madanagan. Di mo may bagati kasta din siya. Taditay amo ti mapasamak iti masungad nga laldaw. Nanang? Iso ano mabalin dagdagam di asawam ngagtrabaho.
Tapno makatulong matkan ka, Densyo. Densyo, dito'y pala ang balay nga agnaad ni nanang atan eh. Nagrigat mo ti aginaw. Marigatan na kang agtrabaho dito'y balay. Isa ni nanang pala ang timakamong agluto. Kan kadkadwak dito'y numapan kag trabaho. Wen, Melba. Tapno ada mga sikasukan ka, bayat ti kaawan ko dito balay. Tani, sayang mat naglangan ak iti trabaho. No kasta, umanugot ka dito'y pala balay nga agnaad ni nanang ko. Katwan apay kit di na saan. Di oray dito'y ngagnaad iti agnanayon no kayat na. Ay kayat na aday jay. Tawan matlat kadkadwa na iji balay mi. May kawang awana kun ijay. Naimbag nga oras mo kabsat. At dani din siyaw. Sigud amanugang ko, itinatayan nga anak ko. Ha? Ay saan pa'y matasim mangpat, kabsat? Ay mabalin nga orayan, kabsat. Ha? Ay katwan Ala, sumra ka kabsat. At dan sakit din na patag agagaram iti manugang ko Ay, wantan eh. Umadanin ti kasangay di apukok aputot ni Densyo iti daydi anak ko. Umayak dumawat iti kwarta ta, aghanda kami mat Masapul mo nga dapuyutan na cake na. Ha? Sapay iyor-urnungan dati panagpas nga iti anak ko nga asawa na. Ay kat sabali mo ti para iti anak mo Sabali mo ti para iti anak na nga apukok. Ha? Kat kasaritam to sumangpet. Ngam basta ti amok, talaga nga dayor-urnungan na. Panagkunak saan nakaamay kanday jay. Ay sana mabalin na. Lipatan na kat ti pagrabangan na iti apukokon. Ay sana mabalain. Apay, inikam jay sigud akatugangam iti kwarta, Densyo. Wana nang. Tausaran di putot ko inton birthday na. Nay, kita tamangan numaibos ti kwartam iti kaiitad mo. Panunutam kumamat ti putot mo iti anak ko. Ha? Wana nang. Ada nakalasin na para iti dayta. Tay sobram samot laengan ti laslasin mo para iti anak ko. Ti anak ko ti i-priority tay so ti asawam. Kan ti agbalin to aputot mo kan kuana. Nanang? Surutan tayo ti husto a proseso Saan mabalin adawatan dalatan ti kayat da adawatan. Umayak man kabsat. Ada ni din siyaw. Apay ni Densyo amanugang ko anyat gagaram kabsat. Ay, sakbay ti amin. Yam amok pa'y ti bagay. Sak ni gudaw. Ti kaunaan nakatugangan ni din siyaw. Wan, amok tamairupaan ka. Si katay na barbartag idi kasarda Densyo kanti anak ko. Tay sumanala na bartag. Imbagada idi asikati muna katugangan ni Densyo. Apay anyat gagaram iti manugang ko. Ay, kwa. Ag-eskwela nga mina, hindi putot ng apukaw. Kat dumawat ako di paggatang ko, hindi masapsapol na. Amin matlakit din, dawatan nyo kin ni Densyo. Ay, kahit talaga kasta pagrebangan natin mang suporta iti putot na. Wan, ngamdakdakal tit itad na kada kayo. Dapat, ti anak ko ti kadakkalan iti bingay. Saan mo, tagpapadamatan ti pamayan ni Densyo amang bingay iti sweldo na. Dapat 50% kin ni Melba. Tasag 25% kayumat iti dayjay a Delpina. Nay, apay nga kasta. Kahit saan matakabit na kitang may ka ni Delpina. Lora Rigay, dahil di anak ko kit di pa iti original nga asawa ni Densyo. Ta isutim mo nang inkasar na. Why? Pudno, timbaga ni kakagudaw. Itayak pa'y ngagdangdangag dita kalsada iti saritaan yaw. Isungay masidagak tanay. Sa balay mo titinorti pa nagsaumon, sika padak ka bakit? Ha? May katlolaan ta anak mo ngayong kasar ni Densyo. Isotan na ang mati pa nagsasaum Natayan dagiti anak yo. Isong awanan ti karbungan da iti manugang ko. Kat, nagitap po kumingay. Awanan, karbangan da ka ni Densyo. Madi matikas tang ibagbagam amay. May katlo kala katugangan ni Densyo ngam kunam mala na sino ka na naturay. Nagalas katugali mo. Nanang, tatang,
Gusto ko maraitan. Di kay aga-apa Pagsasaritaan tayo anay bagday to, isa na kasta. Grabe mga minday ta kabarbaraw akatugang am din siyaw. Naturay launay. Kaslamawan serserbi dagita po kumikangkan. Tati kaya natila ang anak na ti suportaram. Ala, sumra kayo. Tadi ti unag ti pagsasaritaan tayo. Ha? Tani, kitkitaan na kayo Ay. ng kita tao di tarwar. Kunaknusan ko amaurnos tinagbabaitan dagiti talo akatugangak ngam dim ngagdamet la kanyak kat imanogod da iti kayat ko ama pasamak. Napagkapyak matla ida kat itamayatan tilin nanganda. Kat kasi ti ingkarik kadakwada, saan ka nagliway anang tadi ti suporta kadagiti putot ko nga pukuda, isagaggagatak pa iti agtrabaho tapno adapang suportak kadagiti anak ko. Alakastan, tigayem mo, Densyo. Ala gagayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. Inyornos parity script kaniti drama ti gayam yo Jenna Almoite. Isagsagot matlaan kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.